Проблема муха эр ду нохчийн маттахь? Вай дийцина цхьа Ӏаш гойту шуна иццахь. ХӀара вуй хӀара? ХӀокхуьнан гаттам бу. Я гатто ю. ХӀокхуьнан шен тӀе, машен тӀе а хӀоьттина, и дӀа ца къовлуш цхьа кӀур хилла хӀокхуьнан дуй. ХӀокхуьнан бытовой проблема ю. Гаттам бу, я гатто ю. ТӀаккха хӀара вуй хӀара? ХӀара хӀокхуьнан сингаттам бу. ТӀаккха дӀавала боху резо. ХӀокхуьнан душевная проблема ю, сингаттам бу. Ткъа хӀара вуй хӀара? ХӀокху чохь воллург. ХӀокхуьнан анпал ю. Механическая системная проблема. ХӀокху чорх ю иштта механизм. Цуьнца дуй хьуна проблема ю цуьнан анпал. Ткъа хӀара вуй хӀара? ХӀара хӀокхуьнгахь йоккха хало ю кхуьнгахь. ХӀара нохчийн мотт хьоьхуш ву шен цхьа, тӀаккха и дӀадуьйцучух важа ца кхеташ, къийсалуш, цхьа хало ю цуьнгахь, трудность ю. И дӀо дӀавоьдург вуй, и дӀо мичахь вуй? И дӀо воьдург. Цуьнан ант ду цуьнца, и айпе стаг ву. Физическая проблема. Иштта хӀума ду. ТӀаккха махкахь вайн тахана юккъехь чӀогӀа даьржина даьржаш анпал проблема ю бохуш хӀума ду. И анпал ша дош керла юккъе даьккхина дош ду. Вай нохчийн дошам юккъе далийна-м ду и, бакъдерг аьлча, компьютерный терминология, лексики дошам тӀехь. Цу юккъехь ду и системная проблема аьлла. Ткъа вуьшта муьлхха иштта цхьа анпал проблема ю бохуш даьржаш ду вайн юккъехь. И нийса дац, вай шуна билгал ди, хӀора хьоле хьаьжжа шен-шен дош хир ду нохчийн маттахь лелош. Иштта хӀума ду, махкахой. Цундела Ӏамабе, ларбе, бийца нохчийн мотт.